Umri Ahmad Hadi Muhammad sahibal wajhil muniri sallallahu alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak gematnya. Ulangi sekali lagi. Teguring sinnya nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bayyana lana sabilas sa'adat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, syahadatan addakhiruha liyaumil qiyamah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'usu rahmatan lil ummah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi adada ahlil qaryati wal balad. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, kita taati, para alim ulama, para tuan-tuan guru, para tokoh-tokoh agama, para orang-orang tua kita. Selanjutnya yang kami hormati Bapak Lurah, Lurah Pekan Arba, Jalan Pekan Arba, Kecamatan Tembilahan Kota, Kabupaten Indragiri Hilir, Inhil, Riau, Indonesia. Iya lo kok. Iya. Wih, ini main anu pang, main online pang. Jadi harus tapat wih ini. Selanjutnya yang saya hormati bapak-bapak jamaah dari musalla, dari surau, dari masjid yang pada malam hari ini hadir. Ku kada nyangka malam ini banyak orangnya. Sekali ku dengar lambu rupanya. Lain pengaruh lambu nih di sini. Kusangka ku pengaruh penceramahnya, sekalinya lambu. Baik bapak-bapak yang ada di dalam, yang ada di luar, mudah-mudahan kita semua pada malam hari ini mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tengah keadaan yang kurang menentu sekarang ini, Pak. Panas, panas. Dingin, dingin. Nah, kalau sudah panas, panas banar. Kalau sudah dingin, dingin banar. Nah, jadi keadaan kurang menentu. Tapi mudah-mudahan kita dapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak yang sangat saya hormati, malam ini peringatan Maulid yang diadakan di Jalan Pakan Arba, di Surau Rabiatul Ma'wah. Tadi dibacakan sudah Al-Barjanji. Cuma nang baca agak tuha-tuha sikit dah. Kada apa-apa, tapi suaranya masih mantap masih. Saya mendengar yang tukang ngaji tadi, aku handak sesak napas aku. Aku yang nahani sesak napas. Rupanya suara hidin, masya Allah, subhanallah. Ya. Masih mantap rupanya. Kenapa pembacaan maulid ini dibaca dari dulu? Maulid Al-Barjanji ini untuk di Indragiri Hilir ini, dari utara sampai selatan itu rata-rata banyak yang membaca Maulid Al-Barjanji. Kenapa? Karena datuk nenek kita dulu tahu apa keistimewaan-keistimewaan orang membaca maulid itu. Kenapa dikatakan begitu? Karena dulu membangun Indragiri Hilir ini tidak, ya, tidak mudah. Susah sama sekali membangun Indragiri Hilir ini. Menurut keterangan cerita datuk nenek kita, yang bercerita datuk nenek, aku udah sanggup menceritakan. Nah, itu sumbernya dari datuk nenek. Menceritakan membangun Indragiri Hilir ini susah karena bahari banyak hantu, banyak puakanya. Ada yang pagi dibuat parit, diulah parit, pagi isuk dada lagi parit tuh, buntu parit tuh, hilang parit tuh, hilang. Tapi datuk nenek kita kada habis akal, kada habis akal. Menanam kelapa, kelapa yang ditanam itu bukannya sekali itu yang ditanam itu, bahkan berpuluh-puluh kali menanam. Pagi ditanam, isuk dimakan lembuak. Mungkin halembuak tuh kada tahu nang kaya apa. Habis dimakan. Lalu oleh sebab itulah, datuk nenek kita mendatangi para guru-guru, para ulama, mendatangi ke desa Hidayat sana. Bedayung, bedayung. Bahari dada pompong, paksa bedayung. Aku suah coba bedayung jua dari Lajau, dari intang Sungai Bala nuju ke Lajau. Dua kali dayung, intang situ pang tarus. Kada bergerak. Banyu surut. Nah, tapi tahu tuh yang mendayung tuh tahu tah. Kalau pas banyu surut, banyu surut dari Sapat ni menuju ke Lajau sana. Bedayung, dua kali mendayung, intang situ pang. Nah, bedayung menuju Sapat menanyakan kepada para ulama, "Tuan Guru, kaya apa guru, kami ni handak bekabun nah. Minta patunjuk. Minta patunjuk." Nah, jar Tuan Guru, banyaki membaca maulid. Makanya dulu orang-orang tua dulu tahan beganti rumah, seminggu tu sekali surang mengganti rumah membaca maulid. Untuk memberkahi kampung. Untuk siapa yang dipikirkan datuk nenek moyang kita tuh? Hagan anak cucunya. Kita ni sekarang kada lagi manabang. Mana ada nang tukang tabang kayu lagi? Nang 3 hari nabang kayu kada rabah-rabah. Datuk kita yang nabang dahulu tuh, nang beulah, nang istilah kata beulah, beulah kebun itu. Ketakup, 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 kada mau rabah-rabah. Tuh. Senso kada ada. Kada kawa nukar. Tapi baca maulid terus berjalan. Makanya dulu banyak yang bisa bemaulid. Bila urang nang istilah kata bepangantinan, bemaulid. Talah bemakan makanan, malamnya bemaulid, baca Maulid Al-Barjanji. Pangantin suruh membaca. Bida lawan wahini. Makanya orang tua dulu tuh beberkah, beberkah, anaknya beberkah, berkah. Karena pembacaan maulid. Nah, wahini kada. Wahini tuh tahu nang apa kah? Dulu tahan-tahan telinga nih mendengar pembacaan maulid itu tahan. Wahini terdengar pembacaan maulid itu taguring. Aku yakin kita nih dosa nyambat orang, aku kayak itu jua. Tapi kalau sudah mendengar di TikTok toh, ada kulihat di TikTok toh. Jangan sampai terjadi. Kan ada loh lagunya. Gerhana cinta di dalam rumah tangga kita. Gugur banyu mata. Lagi mengundang aku. Bukan ini pang modelnya berceramah. Handak-handak kada-kada. Nang tuha sarik-sarik kada-kada. Tapi sungguh kayak ini nah, dua kali orang Kalimantan sudah menelepon aku, meminta aku ceramah di Kalimantan Selatan sana. Aku kada hendak. Lillahi ta'ala aku kada hendak. Ulir jauh-jauh. Pang temilihan jadilah. Ini orang Tanjab Timur, Tanjab Barat. Ya, nelpon jua. Jaku aku ngalih, jaku ninggalkan Tembilahan nah. Ngapa Ustaz ya? Awakku terlalu ganal jaku. Nah, makanya dulu kalau sudah pembacaan maulid ini nah, orang-orang tuha dahulu tuh nah, kelihatan urat gulu nih membaca. Kenapa maka kelihatan? Mikrofon dada. Bujur apa kada? Paksa bekuat-kuat. Oh, uma, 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 uma. Aku umur kaya lagi kaya ngini nih. Umur 7 tahun lah aku rasa. 7 tahun diajari oleh abahku membaca maulid. Takijim tepencalak aku. Baca aja dan. Mana awak nah haloi masih. Al jannatu wa na'imuha sa. Kuati aja dan. Kuati lagi. Umai aja kok kayak apa nah. Ya kolam malam isuk hendak lagi belajar deh. Kuati. Tambahi kuat aja. Al jannatu wa na'imuha. Kuati lagi jahidin. Inya ampat jahidin su anu tuh lagunya tuh ampat. Kayak apa bah jaku ampat lagunya tingkatannya tuh. Sakali hidin baca jahidin. Al jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Kawa leh aku nang umur 7 tahun nuruti. Pingsan ja ku nuruti nah kaya ngini nah. Tapi urang tuha diajarinya jua lah. Diajarinya. Nang itu nara jua aku nang dapat, nang lain dapat lagi. Mapa nah dapat lagunya tuh. Cuma ada nang kutakuni lawan hidin. Nya di Berjanji ini ada bunyi kan ya, Pak? Jani janah. Ada, Pak, ya? Ada kan? Ada kan bunyinya jani janah. Napa bah jaku karena kau ke janah tuh kuatnya benyambat. Mantan jahidin. Rupanya man tasambat ngaran janah tuh kan bengaran bebini. Rupanya takana situ taingat banyak mantan jahidin. Mantan ini memang orang yang pernah kita cintai dan orang yang pernah menyakiti kita. Iya. Ai bujur lo, Kak. Mantan tuh orang yang pernah kita cintai dan orang yang pernah menyakiti. Dia pernah membahagiakan kita dan dia pernah mengecewakan kita. Pokoknya mun tatamu mantan, harat urang nang aruhan. Tatamu mantan. Tu antara dua ta. Mun awak takaya sedikit, untung aku dulu kada jadi ja. Mun awak tasusah sedikit, oh ja untung amak li ja kada jadi lawan si anu tu. Mun jadi lihat mak ja anaknya banyaknya mak aja. Tuh. Jam berapa dah? Hah? Ampihan kah kita? Nah, nang tuha ni kada mau guring-guringan jua belum. Makanya oleh sebab itulah, dulu lagi apabila bulan Rabiul Awal ini, orang-orang tua dulu meningkatkan lagi. Apabila membaca tahlil di rumah, langsung membaca maulid. Membaca maulidnya tu kada boleh dipotong-potong. Uma, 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 uma. Dipotong pang, Mbah. Kada, kada boleh jar den. Kada boleh berjanji itu dipotong. Ya, aku berjanji dasar kada boleh dipotong. Han. Kada mau memotong tu. Baca sampai habis, dari pangkal sampai habis. Dua kali aku umpat guring. Tebangun jam 9.30, udah lih makanan, Mbah? Balum, jar hidin. Guring, jar hidin. Guring pulang. Jam 10.30 bangun. Sudah lih, Bah? Sumat lagi, jar hidin. Sakali kaluar bubur kacang nah dah. Bubur kacangnya tu jaka pang kawa dimakan lawan nang anu, wan sindok. Dada buburnya. Itu bahirup nih nyaman. Buburnya sekali dicari dua-dua bigi dapat. Sian nah orang bahari, kada kata kasih. Sian orang bahari. Nah, makanya tapi himmah dan kekuatan orang-orang bahari untuk memberkahi kampung itu kada apa, kada baampih-ampih, luar biasa. Sampai kita wahini merasakan nikmatnya nih nah. Majunya Indragiri Hilir ini berkahnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tingkat kita menganukan, oh si anu, si anu bangun, si anu, si anu, si anu, si anu. Yang menciptakan semuanya itu daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti mengatakan di sebuah kitab beliau, mengatakan, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa hakkatil malaikah fi zalikal bait awil masjid awil mahallah wa sallatil malaikatu ala ahli zalikal makan wa ummahullahu ta'ala birrahmati wa ridwan." Kata Imam Jalaluddin As-Suyuti, rumah, masjid, tempat-tempat, lapangan, lapangan voli, lapangan badminton, lapangan futsal, dibacakan peringatan maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, illa hakkatil malaikah, kecuali para malaikat itu merendahkan sayapnya saking ridhanya dan meratakan itu rahmat, meratakan rahmat, meratakan kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala dan keridaannya Allah Subhanahu wa taala pada itu tempat. Makanya mun kita baulah rumah, rumah tu supaya nyaman didiami, yang diami kita, nang maulah kita. Cuma kadang-kadang kita ni maulah rumah tu kadang-kadang kan di daerah kita ni bila baulah rumah pakai cerocop. Pakai cerocop lah. Kai. Nang wahini dahulu pakai tungkat, ini pakai cerocop pulang. Tajak cerocop tadi tu di sebelah depan tu bacakan Fatihah. Hafal Fatihah kan? Kan Fatihah. Bacakan Qul huwallah. Sebelah belakang bacakan Qul a'udzu birabbil falaq. Mbah tu bacakan Qul a'udzu birabbin nas. Empat istilah kata penjuru itu sudah ditunggu dengan bacaan Fatihah. Supaya rumah tadi tuh dingin banar, nyaman haja. Didiami itu nyaman. Nya ada nang nyaman model rumahnya, tapi selalu tumat jua di rumah. Ngapa? Yang di rumah panyarikan. Baya bulik. Imbah mandi, imbah nu tuh tulak pulang. Baik tulak ke warung ja cari banyu. Tulak ke warung. Nyaman di warung ja daripada di rumah. Nang di rumah maka jua pancurigaan banar jua. Ada aku melihat film yang di Maghrib toh. Nang Kenjo. Nang anunya, nang bebininya Mutiara. Nang lalakiannya Kenjo. Nang mamanya tuh Rianti ngarannya. Ho jua aku mahapali. Nah, nang Rianti ini satumat curiga lawan laki, curiga lawan laki. Nang laki pintar jua menyembunyikan nang anu neh, menyembunyikan nang selingkuhan. Atau biasalah kalau laki-laki kan. Kalau laki-laki ini mun kada pintar, yang handak berselingkuh. Mun sudah tahu, telinga harus tahan pulang. Telinga harus tahan. Mun kada ada bacaannya. Hah. Hah. Mun kada bebinian bisa jua bakaya nah. Lalakian wayahini ja kada dapat dipercayai. Nah. Banyak bebinian manyinggung-nyinggung ha ka awak. Hanya ada bacaannya apa ah. Mun handak datang bacaannya tuh, datang ke Sungai Salak. Tergantung. Tergantung bawaan. Bawa 20.000, apa? Nang dibacakan tuh bebininya kaya singa. Penyarikan pulang tuh. Ada aja yo datang lawan aku, kayapa Ustaz ya, aku ni bebini dua, tenang aja kok. Bawa bulik ja kok. Pertama keluarkan duit 500.000. Jangan lambat ja kok, langsung mayo masuk keluar 500.000. Imbah tu ulahkan nang tu, ulahkan teh nang tu. Ulahkan teh. Unjuki banyu darin aja kok. Yakin ja kok, dingin, insyaallah dingin. Tapi 500.000 ja kok dulu, 2 hari jua lah ja kok. 2 hari. 2 hari. Imbah 2 hari Pak Ustaz, 500 pulang tambah ja kok. Kadang-kadang bebinian ngadu. Ini bulan Maulid ni beberapa orang ngadu lawan aku jua dah. Jaku napa habar? Lakiku Ustaz ai ja. Jaku ngapa lakimu? Lari ja. Apa makanya lari jaku? Apa pasal? Salah jua aku Ustaz ai ja. Tapi menembak aku ni kada sarik ja. Jaku ngapa? Inya harat bejalan, jaku telepon suruh bulik. Itu am tu jaku dudi jangan lagi pernah kaitu. Jangankan lakimu, aku tersinggung jaku. Aku sawat jaku biniku, aku harat bejalan beceramah suruh bulik. Bulik tarai haja kok. Jangan sambat ngaran Darmawan jaku. Aku harat beceramah suruh bulik. Kada amok aku. Makanya rumah tadi tu dibacakan supaya dingin, nyaman didiami. Dua laki binian tu adem saja. Sampai ka tuha kada suah betatangkar. Nang ini ada jua. Nang bini satumat maraju, satumat maraju, satahun maraju, satahun tu maraju. Tapi 10 tahun, 10 ikung anak. Ada haja jua tu. Nah, makanya lah, Pak lah. Kita lalakian ni memang sabar, Pak. Mahadapi bebinian wahini nih. Aku tahu ah, sabar kita. Kadang-kadang aku gin taumpat jadi sabar aku jaku. Ih, kadang-kadang bulik awak uyuh neh. Bulik dari begawi tu uyuh lah kok, Pak. Uyuh. Kadang-kadang bebini. Jaku muntong tu bediam haja pang bedahulu, ambilkan banyu, ulahkan kupi, sangakan pisang guring. Nyaman jua laki. Laki kan tapi handak lagi ke warung tak amun kaya ngitu. Ini kada, jangankan menemani dengan kata-kata manismu, bicara saja seakan tak mau. Dengarkan tu babinian, nah, dengarkan. Jangan lagi undang Ustaz Darmawan tu, jar, tasarah. Inya apa coba tarai lah, awak betiga jua sini. Semalam betiga aku mau nang lalakian. Panuh bebinian. Baya bawa aku melihat kaban tu, ma aja menciling semuanya mitih bebinian lalakian. Tuan ni lalakian modekan hiih. Babinian. Itu cuma mun laki itu datang disambut, ditakuni, "Kalah kah bagawi, Pa?" "Belum." "Oh, sabar, Pa ah. Jangan behimat-himat banar, Pa ah. Isuk bagawi ya pulang." Sedap kaya itu didengar. Nang ini kadang-kadang, "Kalah kah jar bagawi?" "Belum," jar nang laki. "Abahmu kaya itu pang jar, mun kada aku kada umpat. Mun aku kada tulak jar kaya itu pang jar, satumat beruku." Nang laki ni disandaran jua bila hari panas, tasandar di nang pohon pisang, beruku. Nah, dua betang beruku sambil tekijim-kijim. Tuh bisa bini tuh bisa sarik jua. Aku hiran jua kadang-kadang. Tahu am di sinilah. Tapi kok kurang lebih aku rasa. Ada lah kalau sini leh. Cih. Coba tarai. Urang nah laki datang bulik dari bejualan kah? Kaya apa, Pa, jualan, Pa? Untung dak jualan hari ini, Pa? Jar nang laki agak takor sedikit, kurang rami jar nang laki wahini. Gara-gara pinang murah jar nang laki. Satumat jua jar nang laki raminya, adalah sejam loko. Kada apa-apa, Pa ah, yang penting kita bausaha. Oh, mak sadapnya didengar. Dingin hati laki nang kaya ini. Ini kada, semuat jua jar nang, itu am jar tulak belelembat. Mun tulak jam 7 jar, apa jar nak dapat anu lagi. Aduh, heh. Aku mun sawat jar ku kaya itu ah, urang rumah ko. Kau jangan nyambat aku. Ada jua kah jar urang nang handak awan situ lagi. Jar ka. Cing kecicing buah nang istilah kata teberak tekencing. Siapa jar ku handak nahan behira tu nah. Putih, putih. Nah, nya ada petuah orang-orang Melayu. Petuah orang Melayu tu ada, Pa ah. Cing kecicing, teberak tekencing. Tapi hujungnya aku dah nak madahkan. Mun urang handak bakamih lawan nang behira, mau panahan eh. Kaya itulah ibaratnya orang tadi mau handak lawan awak jua. Santai aja kita malam nih. Kok 11 sudah? Hah? Belum? Ah, ampihan kah? Aku terserah pian aja. Ampihan, Ustaz. Ampihan ti. Ada kali jua, he. Nah, makanya rumah tadi dibacakan maulid. Cuma baca maulid tuh baik-baik pulang. Baca maulidnya baik bah. Bukan perlu lagunya, kada perlu. Lagunya tuh bagus jua perlu. Cuma istilah kata adab kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang ini urang, "Ya Nabi, salam alaika." Wah, barukuan rombongannya. Mapa Rasulullah nak datang? Gabol. Kaya anu, kaya bahari langkau. Tahu lo langkau, bah? Langkau nang urang mana tuh? Urang manyalai niur. Gabul haja. Itu didarat-darat tuh kaya itu tuh. Karap madahakan sudah, tapi aku senang di Tembilahan, Sungai Salak, Pulau Palas. Rata, alhamdulillah, rata, Pak. Rata, alhamdulillah. Bisa ada orang sini barokok? Bisa, harap ada orang di darat tuh lagi. Cuman ndak hebatnya nah manahan dahulu. Ini kadang-kadang la ilaha illallah. Bukan kada boleh barokok tuh, boleh, nak barokok tuh boleh. Cuma ketika pembacaan maulid itu jangan sampai ada sesuatu yang dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tempat itu. Kalau di rumah-rumah pulang, jangan sampai ada boneka-boneka apa ah. Ada lo boneka-boneka tuh. Boneka yang kono-kono Allah. Itu menurut keterangan, malaikat rahmat saja tidak masuk dan Rasulullah saja kada masuk. Diterangkan di dalam salah satu kitab, ada Habib Ahmad bin Muhammad Al-Attas di daerah Suwun sana, daerah Yaman sana. Ketika beliau tuh bermimpi melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke Yaman. Ketika datang ke Yaman, melihat di depannya ada Rasulullah lalu. Melihat Rasulullah lewat. Lalu dikejarlah oleh Habib Ahmad. Ketika dikejar, "Ya Rasulullah, orang baca maulid di situ ya Rasulullah. Di rumah itu ya Rasulullah." Kata Rasulullah, "Aku memang niat untuk datang ke rumah itu tadi, untuk menghadiri peringatan pembacaan maulid itu. Tetapi aku tidak jadi datang ke situ karena di dalam rumah itu ada orang membawa rokok." Bawa rokok nah, kada maisap dah, bawa. Ada di kantong rupanya. Hati-hati di kantong, ada apa kada malam nih? Nah, di kantong cuma kada jadi Rasulullah nak hadir di situ. Subhanallah. Talah ngitu, Pak, yu handak barokok lagi, talah bamaulid marah ada barokok. Jadi mun ada bamaulid, bamambawa maulid, kena rokok tinggal di Honda haja. Tapi kunci Honda. Hilang pulang rokok kaina. Impar rokok mahal wahini, Sampoerna 45 lo kok. Nah, ada rokok nah. Rokok rupanya di kantong tuh ada. Kada jadi Rasulullah datang. Bukan diisap, dah. Imbahnya pang nang maisap, imbahnya ayuh ah nang maisap. Mesti dua batang sekali. Nah, kada apa-apa. Makanya kita jaga adab kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebanyakan kita nih adab kita kurang. Makanya orang-orang tua dulu pakai perapinan. Bahari pakai perapinan deh. Tahu orang Tembilahan ini apa nyambat? Nang anu tuh, bahari wadah anu perapinan dulu ada bahari. Jadi jualnya pang anu nang bekas nang lawas tuh, nang tabal. Bekas nang periuk nang hancur tuh sudah. Ditampali din, diandaki di situ. Dahulu kan banyak anu, Pak. Apa nang aroma-aroma apa nih? Kemenyan ya, kemenyan. Kemenyan. Nah, bila orang macam maulid bekemenyan. Datangan para malaikat, pada datangan. Nah, harum jadinya. Ada jua yang pakai istilah kata nang bersetanggi macam-macam. Nah, bagus bah supaya harum. Nya harum di situ semakin dia suka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya kita kadang-kadang kesalahannya bukan kesalahan kita. Karena kita mengundang Rasulullah, kita kada siap. Kita kada siap. Nah, oleh sebab itulah pala, maka kita hendak siap-siap ketika bermaulid itu. Siap-siap itu apanya? Siap-siap kita menjaga adab. Menjaga adab. Nah, mun misalnya ada gambar-gambar dahulu, pacul hulu gambar-gambar tuh, diandaki hulu ke dalam supaya jangan istilah kata kelihatan. Nah, ini nang kita jaga. Kenapa? Karena wa ammal mutawaqquna bin nur yakni Jibril wa Mikail wa Izrail alaihi salatu wassalam, fa innahum yusalluna ala man kana sababan li qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril, Mikail, Izrail, ya, tawaf mereka bekeliling. Nah, bekeliling. Malam ni bekeliling inya nah, bekeliling. Mereka bersalawat semuanya. Bersalawat, sebab kenapa bersalawat? Karena orang di masjid ini, di musala ini, surau ini membaca pembacaan maulid. Jadi bersalawat para malaikat yang ganal-ganal itu tadi tu. Makanya kita alhamdulillah, bala-bala di tempat kita ni alhamdulillah masih banyak bala-bala tu kada jadi turun. Kada jadi tu turun. Puting mamuting adalah sabuting, sabuting nang turun. Nang puting beliung tuh. Nah, kita dengar di wadah orang puting beliung turunan. Kita sini kada ada putingnya. Nah, khawatir wan peparangnya dalam datang. Ih. Nah, di tempat-tempat lain lihat sibuk orang. Bebekar-bekar ini, bebekar ini. Kita kada. Kita sini hibat pulang, kada ada bebekar nang kantor, kada ada bebekar apa. Tapi bebekar kabun pulang. Musim panas tadi bebekar kabun. Becuil-cuil, becuil-cuil, bekar nang anu, bah, habis tebekar kabun. Sibuk warik bukahan. Sian warik. Jar warik kenapa maka dibekar? Nah, makanya kita alhamdulillah masih buah-buahan di tempat kita masih mau berbuah. Pohon sawit kita masih berbuah. Pohon istilah kata nang kelapa kita masih berbuah, cuma kada banyak lagi. Babuah nak banyak mun yang nyiur mahal nih. Satumat dilihati, nah sadang dah nih. Kalau bahari sawat nang inya banyak tuh kenapa? Murah. Marah aja dulu kakaina ngait dulu. Sampai 7 bulan hanya dikait. Banyak kayaknya. Wahini coba sampai ke 7 bulan. Ada nang ngait bedahulu. Maka nang ngait bedahulu ini pina pintar. Nang sebelah atas kaitnya, sebelah bawah kada. Nang belang nar kaitnya, nang karing kada. Jam 2 malam nya ngait. Samurai tuh. Itu samurai. Tengah malam. Tengah malam duduk sawit itu tengah malam jua. Pak, duduk tengah malam. Pak, duduk tengah malam. Dapat kakaranjang, ya diam jah. Rezeki, kadanya rezeki nyuntan jua. Nah, ini sebahagian tentang keistimewaan orang bemaulid. Banyak lagi nang lain. Di dalam salah satu kitab ada menjelaskan, Pak. Kita disuruh berwasilah. Berwasilah dengan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya, kita disuruh berwasilah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa maka kita disuruh berwasilah? Kalau kita kada berwasilah dengan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti kita nanti kada diakui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sekarang nyaman nyambat, kau umat siapa? Umat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad mungkin istilah kata mengakui dak kita ni umatnya. Kaya aku contohnya nih. Ini aku contohkan. Aku contohkan. Aku ngaku orang nang istilah kata kelurahan Pakan Arba. Dilihatkan ka lurah, iya kah Ustaz Darmawan ni orang Pakan Arba? Jar lurah lain. Ini orang Sungai Salak. Nah, kaya itulah jua nanti. Nah, ketika nanti di hari kiamat, ketika kita disodorkan kepada Nabi Muhammad, ujar Nabi Muhammad, "Ini lain umatku." Ke nabi mana kita mencari, Pak? Nabi dia ada lagi. Kecuali nabi palsu handak diumpati ha pulang. Ada nang film apa? Film walet kan dulu. Nah, makanya cara berwasilah dengan Nabi Muhammad, dengan nur Nabi Muhammad, dengan Nabi Muhammad itu ada enam caranya. Yang pertama, syu'urul abdi nafsahu al-haqiqah, annal jasada war ruh min nurihi sallallahu alaihi wasallam. Ini kada kuceritakan, Pak. Karena kalau cerita ini panjang banar nih, Pak. Dahsyat ini. Kada mencerna akal kita. Karena ini istilah kata, ini hanya aku mencontohkan. Yang kedua, kasratur riyadah. Supaya kita berwasilah tu kasratur riyadah, menjalankan riyadah, banyak riyadah. Selanjutnya yang keenam. Yang keenam adalah memperbanyak bersalawat kepada Nabi Muhammad. Inilah yang dikerjakan oleh para ulama tu. Maka banyak bersalawat. Banyaknya bersalawat inilah, karena inilah nang nyaman. Makanya di Banjar itu kan bila ada pengajian membaca maulid Nabi. Nah, di mana-mana tuh membaca maulid Nabi. Ini cara orang tuh berwasilah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita rupanya kadang-kadang kita ni kada. Kita kadang-kadang bersalawat haja jarang. Maunya kita istilah kata 1000 sehari jadi am. Nang sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ada lah 1000 kita? Dada kita. Nah, ada lalu kalau lima kali sembahyang lima waktu tu pang nang bersalawat, salawat Ibrahimiyah tu. Benar bersalawat. Kadang-kadang dengar orang pengantin, pengantin bertamu, pengantin bertamu, Allahumma sholli ala Muhammad. Nang jawab pulang salim aja. Napa pulang jawabannya salim? Rupanya nang kawin salim. Nah. Nah, apa manfaat orang bersalawat itu? Manfaat orang berwasilah itu? Ada manfaat, ada hikmah. Ini manfaat holo. Mudahan talah manfaatnya habis, ampihan lagi. Manfaatnya yang pertama, orang yang berwasilah kepada nur Nabi Muhammad sangatlah banyak manfaatnya. Sebahagian manfaatnya adalah aman dan selamat dirinya dari gangguan setan dan, ya, selamat diri daripada gangguan jin Islam yang membahayakan terhadap dirinya dan orang lain. Selamat kita daripada gangguan setan. Setan ni taanum sedikit pada iblis. Di mana Ustaz tahu? Nya nelepon dulu. Dah ngalih dan jawaban. Kenapa? Karena setan ini diciptakan zaman jin. Kalau iblis itu diciptakan zaman malah malaikat. Iblis bosnya, anak buahnya setan. Genderuwo pulang anak buahnya, termasuk kuntilanak, nang kolong wewe, macam-macam tuh. Itu kakawanannya. Nah, ini kalau kita berwasilah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah kita selamat. Maka wahini, Pak, macam-macam penyakitnya tuh, ada nang kelihatan, ada nang kada kelihatan. Ada penyakit yang karena ibarat medis, ada yang di luar medis. Nah, mun yang di luar medis tuh kada disuntik-suntik, dua kali nyuntik, kada papa. Lakiannya tatawa. Nah, ada jua kada masalah nang jin. Rupanya sarafnya terjepit. Nang disalahkan jin tarus, hantu kada hantu. Sian hantu kana salahkan. Nah, ada lagi nang mengganggu itu, nang paling payah yang mengganggu itu adalah jin Islam. Jin Islam ni bila mengganggu, oh mak susahnya, Pak. Bacakan Yasin, inya hafal Yasin. Bacakan ayat kursi, inya baca hafal ayat kursi. Panya dibacakan lagi. Itu, Pak, amunnya nang kaya itu, Bu, benyanyi. Benyanyian nah kita ndak. Muar benar melihat. Suruh baca Yasin, hafalnya pada awak. Suruh baca nang Yasin, anu baca nang ayat kursi, hafal. Tabarak, hafal inya. Awak kada hafal. Itu jin Islam. Maka jin Islam ni bisa nganggu kita. Ada lagi nang parah jua. Tamasukan jin bisu. Suah lih tatamu urang kerasukan jin bisu? Inya bisa bepandir. Sakali kerasukan gitu, oh, oh, oh. Jurang nyebut nah, nyebut nah, oh, oh, iya. Aduh, muarnya mana lihat ii. Dihulut-hulutnya awak. Ih, ih, iya. Ada, tapi mudahan jangan, Pak. Mudahan kita selamat, Pak. Mudahan selamat. Jangan nantang-nantang. Kadang beye ilmu kan tapi ada belum. Lu nantang, lu coba tarai. Jurang wadah entak sini agak anu sedikit dangker. Nih, wan aku nah, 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 keluar tarai. Luku awak takamih-kamih. Ada pa nang nantang kaya ngitu tuh, tuh di Nangga Belingkar situ. Ada kan di belakang bandara tuh ada ngarannya Naga Belingkar. Dari bahari dah Naga Belingkar ngarannya. Anak ada ustaz aja Naga Belingkarnya. Ya kok aku udah tahu. Ih, udah suah tentang situ. Sakalinya tulak situ. Ayo ja kaluar mun ada. Nih, kau handak tahu lawan aku. Sakali dua depa setengah lah keluar Pak aja. Kuning. Terbang Pak aja di atas anu tu. Di atas nang benih tu terbang. Bukah nang si anu tadi menantang tadi tu. Naik ke punduk, takamih di punduk tu. Datang pulang ke aku. Aku ustaz ada wani lagi nantang ya. Ngapa aja kok? Aku ja nantang ustaz aja mun keluar, keluar sini ja mun wani. Sakalinya keluar ustaz ah. Kau ja ku gawian diula-ula. Tahu lah sudah ngitu ngarannya Naga Belingkar. Dari bahari urang nyambat Naga Belingkar. Setahu aku dari bahari Naga Belingkar. Suah ya, rupanya ada naganya rupanya. Nah aja Pak. Inya nih dah nak mamatuk, cuma inya geretak dah lo kok. Nah, dua depa setengah ja kuning Pak. Banu sini. Terbang. Takamih inya. Bukan takamih manu lagi, takamih salawar. Ngan lagi. Maka jangan nantang-nantang. Kita musuh kada dicari kalau ketemu. Aku kada hingkat lari. Aku nang kada hingkat lari. Musuh kada cari, tapi mun katamu, paksa awak hingkat bukah jua. Mun bukah mati badahulu. Apa bila bukah nah? Ungak-ungak. Tunggu iya lagi. Kemarin ada bulik bacaramah, tatamu buhaya. Batiga aku tatamu buhaya dah. Kami nang maambili kami itu sini jua lagi anu, anu pompongnya tuh. Bila sik sikit karam anda. Nah aja buhaya, buhayanya kanal pulang tuh. Tapi aku bapikir, mudahan ya aku buhaya ni bapikir. Napa? Kami batiga situ. Munnya melihat nang ganal mungkin kada makannya nang ganal. Kada habis nang ganal nih ya. Nang haloi haja dipilih ya. Han. Ngalih ja mun nang ganal nih, ngalih ninggal-ninggal tuh mamaram-maram tuh ngalih. Tuh nih haloi nih ha. Nah, haloi dua, aja ku pilih nang dua tuh. Itu pulang pa ada nang manang nang ganal tuh. Kuluku kena anu tuh istilah kata buhaya tuh bapikir. Mun makan nang ganal ni kada habis, mubazir pulang ja buhaya kan, heh. Bagus nang halus sedikit. Tapi pian jangan nyambat kaya itu. Taguknya ndara. Yang kedua, manfaatnya urang bawasilah tadi tuh. Kenapa lah? Ini aku nyampaikan anunya ndara nah. Mun bahasanya wasilah. Pian kena takuni ke guru-guru pian. Bagaimana Ustaz nah wasilah tadi tuh? Tapi ada sebuting dah aku terangkan tadi kan. Bawasilah tuh apanya? Nang itu? Bawasilah tuh apanya? Nang paham, paham, nang kada paham, dengarkan aja. Yang kedua, manfaat yang kedua, mendapatkan berkah dalam kehidupan dan usaha, serta mendapatkan keselamatan di akhirat. Urang nang bawasilah dengan Nabi Muhammad dapat kena usaha tuh. Bausaha tuh kena, insya Allah. Usaha dari haloi. Mau baganal, mau baganal, mau baganal, mau baganal, mau baganal. Bausaha tuh kada banyak ada modalnya. Kada parlu duit dah, nang penting jujur. Coba tarai. Pian duit banyak tapi kada jujur. Duit banyak tapi kada jujur. Bausaha pian, aku yakin kada juri urang. Tapi bausaha pian, aku kada baduit, aku jujur haja kada banyak baduit, tapi mun kau tulungi aku, kutulungi kau jua. Dengan kejujuran tadi tuh aku yakin, insya Allah nanti akan meningkat. Maka pesan orang dahulu, jujur. Modal utama tuh jujur. Wahini kada, modal utama duit banyaki. Tapi duit banyaki nang maambil 2 minggu kada kaluar. Mun nang jujur tadi tuh aku jual badahulu lah nah. Aku maambil upah nambang haja. Dihmu kujualkan harga di anu saini. Nah, kau membayar tambang haja lawan aku. Modal jujur itu haja kena insya Allah. Insya Allah. Tapi Ustaz aja mun kada modal, cagar urang juali Ustaz ah. Wahini nang manjual tu kada jujur jua. Mapa nang manjual kada jujur jua. Jual nang karet. Di dinding di dalam karet tuh batu saing gagadalan. 5 kilo batu. Ada lah kau leh. Sakali dibelah bah batu. Ah, kada jujur. Nya modalnya bausaha tu supaya berkah, jujur. Jangan lupa bawasilah dengan Rasulullah. Dengan Rasulullah. Cari duit tu jangan bahimat banar. Mun talalu bahimat kita dihambakan duit. Cari duit tu sasadang haja, bila banyak ampih. Bila banyak ampih. Maksudnya ampih tadi tu ampih mancari dahulu. Sampai waktu ampih sembahyang. Nang ini kadang-kadang uma, uma, uma. Baladang kada tahu sembahyang. Baladang, urang baladang tu kada sembahyang dak? Ayo jangan tasinggung. Betul tak urang nang baladang tu sembahyang? Kada. Hah? Kada sembahyang. Inya kena bamandak hanya sembahyang. Bujur lo kok. Jangan pulang nang sarik, oh, urang aku kami baladang Ustaz aja, bedohanya kami kada sembahyang. Urang baladang mana sembahyang, urang bagawi niur kada sembah. Urang bakait niur tu sembahyang dak? Kadanya kait niur. Urang dudus sawit sembahyang dak? Kada. Mun sawat Allahu Akbar, Allah, la, mana jua talahnya. Nah, makanya nanti bila sampai wayahnya sembahyang. Kita ni kada banyak baamal, amal kada banyak, nang pardu dilaksanakan. Ada lagi nang mudah-mudah lah, Pak lah. Amalan nang mudah-mudah. Ini amalan nang kita nang pangulir nih. Aku udah nyambat urang, kita, termasuk aku. Amalan urang pangulir nih banyaki i'tikaf. Banyak i'tikaf tuh duduk di masjid, duduk marah. Duduk di masjid tadi tuh, beniat i'tikaf. Itu amalan ganal pahalanya urang be'iktikaf tuh. Apalagi amalannya? Menjawab ajan. Kan kada ngalih. Urang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawab jua Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apalagi nang ajan tu nang baik pulang. Mun subuh sata kada tapi kita menjawab ja. Apa pang subuh nang menjawab jua. Awak sambil di WC. Kadang subuh tu pulang jua nang azan tu uma-uma ya. Di mana-mana aku dengar dah. Termasuk di Sungai Salak tuh. Sadih aku dengar lagunya tuh sadih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Uma. Nang di Sungai Salak, aku udah nyambut sini. Tuh. Sekali didengarkan, Allahumma shalli. Tidak lagi bunyinya. Rupanya Haji Adul lawan Haji Sabran. Bedua nah rupanya. Han. Makanya coba aja ku nang bagus-bagus azan tadi tuh. Kadang kita nih paham milih imam haja nang bagus, nang azan kada. Nang kita pikirkan tuh azan, nang tukang hiau nang bagus dahulu. Nang tukang hiau. Nang ini kita tukang hiau. Hayya 'alas shalah. Imamnya harata hafal Al-Quran. Allahu Akbar. Nah, imam harat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ujar Haji Umar, isuk aku kada lagi sini. Napa? Yasin sabuting. 83 ayat. Ujar kawan, kada lagi aku situ. Ngapa? Jera aku ja. Napa maka jera? Panjang. Panjang. Makanya imam jangan terlalu panjang lah. Mendapatnya qul ya qul hu. Napa? Qul ya qul hu tu sadang dah. Mau handak padang itu lagi, qul huwallah. Wan inna a'taina. Selesai. Kenapa? Dilihati dahulu di belakang tuh. Anom-anom kah, tuha-tuha kah, nah, anu neh. Jemaah neh. Mun dilihat, bah, tuha-tuha sini neh. Mun tuha-tuha, baca anda haja langsung anu. Baca inna a'taina wan qul huwallah, selesai. Ujar nang tuha, mantap. Mantap. Nang tuha-tuha, bantainya pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ujar nang dalam hatinya, bilakah kalah ngene. Nang makmum tadi tuh bukan berpikir nang handak banoh, bilakah kalah. Berdiri ah, kaya model kana tampur anu sudah. Maka nyamuk banyak pulang tuh di surau tuh. Nang nyamuk kepala putih tuh. Oh, mak gatalnya gitu. Oh, bantainya di betis, intaikannya. Aduh, jah. Kaina aduh lu, jah. Sekali nang handak beruku, terbang pulang. Oh, mak, ya hawas kau ini lahi. Han. Tapi coba tarai baca inna a'taina wan qul hu. Tunggu sumat lagi kau lah, tunggu sumat lagi kau. Tap, Allahu Akbar. Tepuk bantainya. Buah mati anu nyamuk. Berdarah, baru tahu kau ya. Kita ni dalam hati nah, kada urang dah, baru tahu kau. Tapi gatalnya bukan main. Merasa gatal tuh, Pak, ah. Merasa. Makanya lihat jua imam. Imam dilihat jua. Munnya nang tuha-tuha. Kami biasa ayat, 30 ayat hanyar rukuk. Iya ah. Marahnya jadi imam. 30 ayat hanyar rukuk, 30 ayat hanyar rukuk. Pokoknya bila sembahyang Isya tuh jam 10 hanyar talah. Tuh, ayuha mahandak yang itu. Tapi Sungai Salak kada sanggup aku. Aku jujur aja, aku jadi ketua masjid tuh, bila ada terpanjang sih, tagurku kena. Tasarruful imam ala ra'iyati manutun bil mas'alah. Tuh jaku dalilnya. Imam tuh harus tasarruf, harus tahu keadaan makmum. Napa Ustaz ya? Aku jaku sakana nang asam urat. Nyaman kau bau panjang. Aku makan tekejim tebenjelak di belakang. Bujur kada, Pak? Asam urat tuh maka, oh my, Pak. Dasar sakit. Panjang ili imam. Oh, Pak. Sakali lurus kada mau bingkuk lagi. Bila bingkuk kada mau lo. Nya asam urat bisa kaitu, Pak. Bilanya bingkuk kada mau lo lurus. Bilanya lurus kada mau bing. Takana panjang banar kau. Paksa ditagur. Ingat lagi jaku panjang banar kaya ngitu. Biasa Ustaz aja sakali-sakali. Kadanya biasa-biasa, kau aku jaku nang kana asam urat. Kau nang sihat-sihat nyaman. Kita ni ada lo kok semuanya, Pak, asam urat. Adalah seikong dua kan. Han. Nah, itu makanya. Makanya tadi itu, Pak, cari amalan nang nyaman-nyaman aja. Etikaf, azan. Ini termasuk sunnah Rasulullah. Nah, kita nang tuha-tuha apa baca nah Al-Quran mata indah kaur dah. Mata indah kaur. Duduk aja di masjid tuh lagi. Duduk di masjid tuh. Ngapa maka duduk di masjid nek? Dede entok. Nyaman jar hidin. Mun mati dalam masjid. Mun hari ribut dalam masjid. Ribut, ribut misalnya, masjid bisi selamat. Tapi mun ribut nang masjidnya runtuh bedahulu, awak bukah. Nah, itu nang kedua, mendapatkan berkah dalam kehidupan. Mudahan kita berusaha beberkah. Anak beberkah. Anak beberkah tu panurutan lawan kita, Pak. Kita wahini banyak tapusut nah. Tapusut dada, Pak. Aku 2023 tadi pas kebetulan dapat pulang baumrah. Dua laki binian. Kupadahkanku ke orang rumah. Jangan banyak doa. Jangan minta doa, minta kaya. Terlalu kaya jaku kena ngalih. Minta apa aja? Minta doa aja jaku dengan Allah. Kita dua bisi anak. Lalaki seikong, babini seikong. Doakan anak, Allahumma ja'al auladi min ahlil ilmi wa ahlil khair. Jangan doakan mudahan anakku ni kaya abahnya bisa bacaramah. Jangan jaku. Ngapa? Ceramah tu kena Allah nang memberi. Doakan haja dia ahli ilmu. Ahli ilmu. Dan ahli kebaikan. Itu haja nang kita pintakan lawan Allah. Ahli ilmu, ahli kebaikan. Gugur banyu mataku mamintakan dengan Allah, ya Allah, tolong ya Allah, kaya apa anakku ni nanti kalau inya sakulah, munduk mau jua kah inya munduk? Sakalinya apa, alhamdulillah. Kupundukakan, kusangka nang babini ni handak bulik. Rupanya nang babini ni sakali munduk, kada suah nang bapandir, aku handak bulik ya. Urang anak urang manangis handak bulik, nya manangis handak tulak. Nah, jak mudahan nah, mudahan nah kau dapat ilmu. Mudahan kau dapat ahli kebaikan kena. Kalau inya ahli kebaikan, inya doakan kepada kita, kenapa? Namunnya penceramah aja belum tahu lagi inya doakan lawan kita. Nah, makanya mudahan anak kita beberkah, Pak. Usaha berkah. Maraha usaha tu kada banyak, nang penting berkah. Tiap tahun nukar tanah. Kada banyak dah pang, 15 baris nukar kan. Nah, tu berkah kah? Nah, dudi pulang tahun dudi 15 baris nukar tanah tu beberkah ngarannya. Jangan tahun dudi 15 baris hilang. Tahun dudi 15 baris hilang. Tahun dudinya dada lagi. Nah, itu tadi yang kedua, yang ketiga cukup sampai di sini. Sadang ampihan, ku melihat tanah. Sadang jamnya sudah. Kada boleh lawas. Kita berceramah nih kada payah lawas. Hati pian sudah ada terasa nyaman misalnya dimakan nih. Tuh sayangnya kena tuh berkah tak ah? Berkah. Nah, itulah tadi keberkahan maulid, dapat alhamdulillah, dan mudah-mudahan kena malam isuk pulang dapat berkah, selanjutnya kita dapat berkah, hidup di dunia beberkah, kena mati beberkah. Nah, demikianlah adanya dari saya, kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini.